Porque es ultra silencioso. Porque su consumo es bajísimo. Porque tiene 3 tonos de luz distintas a elegir. Se trata de un ventilador de 47 centímetros de diámetro cuando las aspas están paradas y 1,07 cuando está en funcionamiento. Una placa de LED de 59 vatios que da mucha luz, que podemos seleccionar con el mando a distancia con luz cálida, luz neutra, luz blanca. Pues no digo más, solamente que os deis mucha prisa porque os podéis quedar sin él.